Hlobisile nemphakathi wenu, nabutha, nawuhlobisa, nabutha emaphepha, seniphindze nihambile yonke lendzawo, niyabona endlunkulu, labanye bakhonile nekungena la ngekhathi. Ngifuna kuva ke ukuthi nisangene la ngekhathi, yini leningasho ukuthi nikufundzile nalenikubonile la endlunkulu yenu? Stop, phakamisa tandla. Yebo sisi. Ngihleliswa wakaDlamini, ngifunda eMbekelweni. Ngingene lana ngabona, ngibone lidziwo, ngaphinde ngabona indzawo yokubasela khona. Ngabona ethi ekubasela khona etiko. Ngabona natshani lokwakha Sihlalo Dlamini. Phuma lapha empilweni. School, high school. Phuma la endlini kagogo. Ngibone tinsika yi-2. Tinsika sitokwentani? Ngibani wati ukuthi tinsika tishoni la ngekhathi sitokwentani? Nangesibuya mfana. Insika tisita kusimisa loguca sithandazo ngekhaya. Yes, mshayele ntana. Insika yekusibisa, insika yekusibisa lendlu yakagogo. Siyabonga kakhulu ke bantu bami, lokhu lesekwentekile. Indlunkulu iyabonga, inkosi iyajabula manitile. Lona ngumphakathi, chief wakhona ingwenyama. Ngiko ngaNovember nasenibona head teacher asanihlabele inkomo. Le nkomo isuke ingabuyi head teacher, bantu bami, isuke ibuya engwenyameni, ibonga lokho ukuthi nine tikolo letisedvute netigodlo niphindze nihambe nikline, nente konke, ninake inhlalakahle yale miphakathi. Ngiko ibese iyanihlabisa senikhuza libayethe. Siyevana kami. Siyabonga bantu bami. Simbekelo High School sithanda kubonga inkosi Mswati yesithathu ngekusipha inkomo njalo ngeminyaka. Linelele ludze wena waphakathi. Maloko thangi lomnyama losenhlambeleng, maloko thangi lomnyama lonjengenyama yesibanda. Ungani inyama yesibanda lapho umsoso omnyama isemnandi ekuphekeni, emnandi ekoseni. Duma kuyasa ke mvube nangemabhuku. Duma phasi bakuzwe nangesingcinci. Sebayakubalekela ke mntakandaba, ungani wena ingoma lenemdlongo lapho kwangani. Unele kuyivusa kwabaleka kagama kaduko lawo. Nolelo luthe wena waphakathi. Bayethe. Babukisi Foundation, lwati nebuve ingcebo.